izo ranzo mramiye ngaranzo mramiye uheli mjoka utowe mruo ibanu barilemewa izo ranzo mramiye ngaranzo mramiye heli mjoka ujamritinie pare mritinie mwenje izo ranzo mramiye kartuta haniye mri yeshelezize ukaya wananyasi ngoblo wao haini usiku izo ngarilila wezililo haini usiku izo tizori mlindo nine nyizo mwanrikao ngamondoze ndiyo hari munde ukandidature tizori mlindo nizo nyonrikao ngamwendo mbio ya hamba kanyima ma opposant kamtoda haru mavoti oze janibu izo zombi ngari walida o warabie yengo atoka urito waje harumaye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wananyasi wa Komori wa Masiwamane gani paroni hawinji mrangari haruma ye directin ili rambe izoikao bezbira wa mwenzi hatu wanama wa Komori wanama mashababi na rihondane rihadisi mbavi ritowe zerai za hatu za husu ze habari kao dezendao yema katianu haruma yezisiwa za hatu ngamlendo rike kartimizi wanrukume ngamjandisa ikartimizi wanrukume ngarijo handisa naye mguna jailie haini mrikao ngujo rangaria banu ike harangaria hamo mwema ike harangaria hadito jema ili rifikiri wa mwija rihadisi wa mwija eza husu yensi ya hatu yekamru ngunjio harume direktinu rihana makalima handani riko yamba dokano hautaha ya sovo semruadabu hawo ya jambeno wekao kazi jahusu ye maendeleo kao doranzao ya shanji harumeti hatu ekamruna hunatake na natake hazitendwa ekamru ngunekezo na nekaize hazitendwa na makalima ya ki masteh stihdilane nimrambeza ha mimi tijana beza hangu ngejo kiri wake wajo kadami ngejo kiri wakae wajo ka kinyume shayo de mania ritanganyi haubanu do ukana rifundane rielezane rioneze dao nezituhenda amfikiri ka oskwale lombo se wanrwalala kwa tu ni kwa ti ma disponible donc nsujua na be kairi rambisi lewa inu ye dossier kao don joka uyambabano ngio lur labalaha fundi wanyo Jibril ngio lur ngio nziro swafi lewo tijabanu na ben habari zilo nziro swafi kao ngamjo sana ni ankese haini komanteri johuja vanu kana zenongo gizo nziro awenge abo ngebirizambe heli zilio zija nziro awo iforizambe hauziro ngani wombo Mwenyezi Mungu ujoshinda yanelewe ngamjuo ko wenji kwa nakaonelewa na radisi hato asa yangu ajuru rangaria ihorendao yangu ajurati ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا الله ngamtaho halimrikao zenokonjoka uzambabanu ekazim mtaabisha yansamihi haukaneza hajaleo kartushinda radaza Mwenyezi Mungu haba risitiriliane
haini arendambi mwananya Islamu ya msitiri. Sha makalima yao ngayo na mpaka, ngayo na muyano, nado wakati enda hata ila aibu ya mru ya bidi sitiri wa enda hata yidhuro wowenshi. Abungenga ni wombo mnisami. Ze habari ibu wa Komori tija ni mbuene matso, tija ni mweshelezizeni, tija rihadisi kwa mwija. Kejaka ya izonjoka hababanu wanronti pia kwa tuziwona. Kejaka ya ngamzijuo rahano wenji. No. Giyo ya ukana lewo ntsimuhara hozamba. Iyo de diferansi ilo ya hangu baina ya hangu nanyi. Tiukanga mzijuo onro rahana nyi. Noti ukana ngamziwo nonro rahana nyi. Hauti jojonza benro rahana nyi. Rongo giyo nzima giyo na usubuti nae vanramba ukana fikihi kerimatu. Wakomori mwede harumwanyi nchaguzi za chagua president 2016. Boma wasili mwabangweni hanyu mwalisa ze siasa za hanyu mwejaza megari mwejaza ezi wanza. Mwaliso nkiwa yemataka, mwaliso nkiwa zentu wale motini wa mondani, mwaliso nkiwa zihuzili haini mji. Mwaliso ujiliwa mwenkwaze envelope. Bahibo mwaliso nkiwa ze envelope. Hawo radiso nkwaze envelope. Ridiwaza yezavira 2021, 2022, 2023. Ridiwaza yezavira ranzi 1999. Rizidiwaza pia. Rizidiwaza rengeze bahasha. Riridi rimfanyia konfiansi wala mrikao. De akayari. Sasa nye mahomio ya rambia ukana mnona renge. Robo kilo ya msohole. Yafanye ubuyanwe. Na eno wana walale. Baka batiza ulamba hindu. Rimfanyia konfiansi. Riridi rimvoti. Wakomori rijuha rifanyia gambe la kifujari konfiansi ukabala hachange. Eza jiri hindri. Eza jiri abodo ukana haini gambe la kabahanu. Haini mredana iya kabahanu. Komori. Ikao kukajaka usubutia jibenua. Haini mreda tobiyabi ya kabahanu. Ika ukajaka usubutia jelisa bangweni. Amfikiri kagamwe. Haini mrikao ye gambe, haini mrikao ena tobiyabi, haini titrikao. Ikawo ni hanayi ya mwenti ya hatu kadaka usubutia jibenua. Mnovinyo kadaka usubutia jibenua. Mrahito kadaka usubutia jibenua. Ane mareda na hii wakautataya. Ema aktori wa porno. Kwa jaka usubuti weda pandu walonroa ili watujo putimizo shaya. Bahi wanroa watipia. Yeze janibu hizo zote pia zijuha zangariale gabela azali haukale mfana nao. Wajuha lewo watanganyika mwamwija. Ya wengele wati janibu janibu wa Komori. Ukaya base maji ya honde nkomio. Ye maji ya honde nkomio. Haini mndu ya vugula bahalu kahaviole mwana ikasubuti ya datengweni. Haini mndu mwenza tobiyabi kajaka usubuti ya oni hatengweni. Auka hajua. Uka mjotimizo shaya.
bahile wobo wajagambe hamada wo wajuha wotipi yangu wa uturubinali ngwa moseni ngwa devant yema gambe yema wanyanyi wanru yema novinyo yema violeur yema acteur de porno watipia lewo angaria le janvi wodo watende ya yenti hatu yabo hifo lewo njebanje ni mwambia ni ukaya hakika mkomori wa komori wana manga sizoloni na haini mru ujojabanu rihadisi na risane rihunde jawabu juhari fainia galu Assalamu alaikum, samahani, narsamihilo abaye video ika ori kalialisa, abadeli ramambiani. Narsamihilo namdo partage, parce que keka msu partage, avo, ze video za hatunga zolozi. Video ika ori kalialisa. Narendele ha partage video. Repartage ha winch. Narendele ha partage video. Video waroja njia. Ba nge signali wao nge garikupi wao donc abo keke ja partager wa njia winji abo nge jo signalewa haukana ezilala abo bantu ngizonziro ngabwandika kwa twanza wazishie ngabwandika ngo wahara hozamba ngabwandika kwa jojonza rizande ngabwandika hakika kwa jojonza rambe izo rabaoleo wajohanza rifunye matso rifanye hama kartuona yezijiriu shakarna ujua si wasaya karna ujua haukana mwana ati wa mzima wala yemfajana atinde mfa maudu yabonge abo zihabarika onga zibiraho mwenti ya hatu ifor jerizande na rikera vi reportage mikado amba na reportage mi hamba ni hanjia abo alhamdulillah yojodo hujangu yona pre cha e problemu ndo ukana ngari signali wao ila video ngeungulwao kartuwa hiratimisi abonge do kana dabala bahanu wabo na kauzaba ntina kauruda dingoni tizabanga mzirejozo ukaya yentia hatu ifanyia fujari mzima confiance ani irenge delenka mzima imfanyia confiance yeme madelenka wa henti kamili wa mangaria wafanya shiwanza warebe halo watendea yentia hatu
yaho hifo leo rijebanu rizihashirishe rizambe ribue macho rizangalie raha zejarudi za viratena. Wibwa Komori rihafili hane ze mashuhudi, rihafili hane malaho ya hatu, rihafili ha na mrongo zindwa jina haufikiri ukaya ola mdura mikedo mana 2016 ola mdurika ngujoka urutadi zendi ya renda yaje yazi korije olio ya uzi korije hasiago haujilia haini gambe haujilia haini fujari haujilia haini mnyavinyo mlevi ya kabahanu haujilia yeze janibu za mareda na ipia hawarende doandrika ongo atende yao yensi ya hatu ya uka abo ngamjua weza dungabo kayabo kwa toda waiheze juu shangwa doa waisi sentini. Ngamjo subuti ni zambe ntina ujua nzidaze hifo nzambe rizihundiye shawiri haukana karna ujua ronose hensi ya hatu karna ujua rironose karna ujua renose yensi ya hatu karna ujua rijirezilie ya ukana lewo manvinyo marenda na hii mapede majau waudo arumia yensi ya hatu lewo na mkera virizambe azali exagere haukana lewo haka mrugambe waureda nae mwanansi haruni haka uha 2016 hafanyo confiance ukajeshanji hasiabo haunjilia haini mdu ya kaperdu haini debela kabahanu haini mjufumwe ya kabahanu haini mlevi ya kabahanu haini gambe mwizi maktori watu wabiyabi pia waudu wa hoseni lewo bwanama warede hado wanru waruma wensi ya hatu gabo ngarda za oje yeho lewo nyinyi mwabanga mono mwafrote mrujuho yeze condition mzibali ya odazi haukabasa rielewa ukwana hatu wa violewa wandu wao kwa na ujujewa haukema violeri wao dorikao warenge zezo maana za hetingo azende sao bandi ya nyinyi ngamiki wao wanazihi wanalima jana mailina wanarachihi na wana majuna tohole mwefunye mato mwelala mwekahama kamtuzi wona anjo subuti nizade ukayema katili wahenti wao doarumia doalola zezo maana yabo haini njori ulila mwana kana uparo jujewa yemania wajo mjuje wao makatili hamadaye ngamjo subuti nzade ukamlevielewa haende habonesa mndu bonze hareme mndu gari hauhende haviole mndu kana ujujewa utoka ujujiwa nindo wakati ikao walevi doarumao yensi ya hatu wala wadongo renga wefanyaye blanchiment d'argent wefanya zimagui kwa na uparo hukumla wala kazina kwa uparo zia haukana yema wandu wao wakawaruma waruma wensilewo zetwabia hizo zijaya pia zijalilia hamweti ya hatu ema lesbienne ema homosexuel pia wao narikera diribwe matorozade bafiki hikeri mato wao dore uruma wensi ya hatu lewo yenyi mafundi wa Komori mtu hanzari jebanurizade timreani salamu wakati uja wa ukana mwangariane mrihundie shawiri shaheti hatu mrihundie shawiri banga kwa hafiliha wede warenge postu itona maana itona mradi olio ya ukafili haukaya wanesi hatu ngio viluni ibidi riangalie rihenti mshinzi wa ushinda uriporte geranzi iwa ukaya watike ujonda dingoni watike ujori wariye sharia shaitikele wo yezari hafilisha dotokari ke prezida eti hatu yende swabale swafi yende swaba jimaleni bwanama yende siwa majimaleni ngiyo wale yabo ifonje banu nizambe
ni bwe matonzambe mnguna risamihi kweli ramwari sitiri shaye kazende hata ola rimsitiri u hede hata nge konsekansi nge jokwa kunde mwana wanatipia wakauhe wake hamama dola mreda ya reda zinai karna ujuari kontinue ritodo mabakaya kansi banu lila banu no iforizishe meze zinongozi nzurude dingoni uonyize dhamana zinu wala mhe wazirenge wana wasoma wake wasubuti walate uhara wangu wajimobilize wende wadai shawadei mkonti ranzi sharia shakinti shakimananti kariti oblige ritore kopie no redenai kariti oblige to jamba kwaya abiki karjara vote ab karti jaou karti la république karti démocratie non c'est pas ça qui fait l'homme rehoda rendera choisissez moi soza hatu hoda rendera rafanye photocopie ya rongo ikao karjazifanya mshinzi ketina maana kazina garjobe senga do figure harma ye daula ya he zentizo tipia shakari na ufigure haruma ze daula ikaunga ze dondo paske karjafanya mshinzi umfananasi karjafanya mshinzi mfananasi inufuarjo ufanya mshinzi kao ngojo ufanya nezi tabia za mwana mkomori inufuarjo ufanya mshinzi kao ngojo urinditse mwana mkomori atina denai inufuanga jo utedeza wandu ikao kwa watina kazi ye judiciaire mwana mkomori ulona kazi judiciaire ke jabidi ya tede daula ibidi ya tuna winyo wa ruju chake jabidi ko wandu wa violeu wandu wa arnakeu wandu wa ukedo wandu wa tedeu riwaono wenjia beiti salama no roha namrisamihi haini mrujo jabaru jo demande ya njie anjo eseyeni kalima aba mjoka ukaja jahuwa na nyasi wa habari za Komori anjoka udwamba yemkaidindo mjoka udwamba yemkaidindo haukai fonrejei rizambe sizamba kamjozi rejei ngamombo haini mwana mkomori yaoneze video nzifanya onazingula na tingula onsamfu omhimuri rande omhimuri zonese onsamfu na msinyale na mkontinue mdo sinyale yo hata ketina maana mwe sinyale ze video zangu ketina maana parce que mitimrulo banu nifanye video nifundre ni dienrichisse ifo zambe yabwenge mada ikaora hanja wahina yamba ikaunga njoede sabando kana wanama wa Komori ye hakika ye mwana hatu ikau haula wajuzi hotere hakika ya Mungu kajamerite ye matuzia hanyu wa Komori hakika ya Mungu msubuti mlala kamtujuha mwatufanya marshi nzima yatozi la mwana yatozi la banyanyu yatozi la ya mwana shewanyu ikao hajuha yende yaone ifraha yambo ya furaha ya Komori ikao rongo nzima ikao nge mtsanganyoni rongo nzima ikao mkao subuti mwe jiremilia mwe roha modani mhanyu usubuti mwaunjiliana habo mto usubuti mwamba na ribwamba maji na ribwamba mwenje riwonihe mwaka usubuti mwenda hotere mwenda mweto waze sisiza hanyu ye mwana nyanyi ye mwana hanyu ye mwana shewanyu ya juha mwana msho hanyu ya juha ya tetriko ya he ye deramu ya Komori yende yaone ye machi ya Komori yenda ya hundwa nizila hakika ya Mungu kabati ndu mzima oyi yambo hajuha hatufanya marsh ya tunjilia netukawa na vijana bani hahe netoka wanazijana bani hahe
waunjiliane wahundane wazima wasubuti wambe karjajibi waneza hunde mwana shiwatu, karjajibi waneza hunde mwana nyasi, karjajibi waneza hunde mwana hatu. Mimi ntuelewa njaelewa mana hindi mwana mkuti ya juha ya dailia Fahadi ya dailia mwana ikao kajawa hiya bise maisha hahe ya dailia mwana ikao hakanaif hamado wenshi hakana innocence ya hahe ikao m'aveugle ya ukana vala tout va bien hajuha kaja juha ende ya manifeste Fahadi ho juha kaja juha ende ya daimba mhogo yale ye Fahadi ho juha kaja juha ende ya daize la pitali jima bani hae wale wa mwazi nsizindwa jina kaja juha ende ya daiyo mshahara wahe wenjeziziwa kaja juha ende ya dailie ye mwana mkomori utusoma Fahadi ho roha kaja roha yende ya mbeukana wanazioni ngebidi wasome ngebidi risome kaja juha ende ya daindongo itoka yonti itondo ukana hajuha ende ya sutene ye victoire ya himwanansi Fahadi hajoka hanza ike masihu yala hahundi harumaze plasi mbali na mbali nguzino na nyae Fahadi kajadangushi yoseni hafura habo komori watiabi Fahadi hadanguha habali Fahadi haka victimu wa hewa ukatili ka uhaladara komori wanama wadamu nzima wanama wa komori ni imani nerejeyi netodo mwambiani kwa imani nerejeyi ye imani ya mwana mkomori ngebidi rejeyi ngebidi rido shinda remujiliana khaheri shekeze mbizi jatena rishinde remujiliane rililetozi ngani mlindoni ngamtongo linda ngamtongo muishiliani ngamina tomaya ngamugarde tomaya hiyo ya ukana usiku ngabato hundika supporteri mzima netoka supporteri mzima ya juha ya unjilio wa komori wahundane obahanu ikao ndo Fahadi ya tombe na malozini haruma ye stadi ya komori ya malozini wahundane abo wende mwendo wa kisalama wende mwendo marshi ambao marshu blanche ikaongwa jo uonesa ye tristesse ya hao ne mwana nyawo ikawadungana wende wafurahi wazima hende hatombe hamizinga hende hatombe hamizinga ikawa mizinga yinu wanu tima tiwandu madelenka imana basa komori kabati madelenka wonze ye madelenka ngayo haruma ye gouvernement wa gouvernement ye madelenka yirede ha ma polisi waredo wade madelenka wa komori ye ma military waredo hade madelenka wa komori ye banu ye ujokori protegendo ya rabbi ye ujokori protegendo ganim paraoni hanwinji rimedite haruma question yinu ganim paroni hawinji rimedite ya ukaya eske inutindo wakati wa ukana rihonrane na fikira nzima riwasuliane riunjiliane rihunde shawiri shaheti ya hatu ngafikiri kaya mwanansi mwanamshe mzayaji mkomori mama waola wahundiha excuse karadhi ba maudu
wewe bahungo juhuri ya excuse wambilwa he mwana wa hao yenga mkontinue uhamade elimu ambao kanga mkontinue komba nga mkontinue mtodo zihazi hafani winga mkubali ka mwana ujwa kufarantini zati shayi yotindo duwa ikao yotindo duwa ikao ngari iwombe yao ngari wombao wana waridzihe kartuomba riwadzihe lewo inu ranti 2019 hata na lelo ngarsongo dziha mashababi kao waulawa ne wala wandu ikao wabidi wari protege wao leo wari wao ndo wari riredoze nai wada wala wari protege yabonge abo njaja nlile wakati lili aimani haula watilili faisali haula watilili mutu haula watilili bapale hadziwa nezenguo tilili ngia abo hazitoka ndiyo rifu rarenya hata si rambanga rina gasina mokomori rifu rarejatihwa hari komori hale wandodomba mbuza mhara kwende Tanga lewe inu kujajunda Tanga isale Tanga ngilondani esale Tanga ngilondani wasawa deside ukaya hiforitowe wana mazababi wanuzeroho ili watikijoparuka succession itokando wa hatundo wajuduka usoni yebanu hakika bo ambari mama wafatihu avec le respect que je te dois parce que wewe mrumzade wazaya ngamisuri kaya haruma yeroho nkuhuru ikao huitendeza haruma ye ngozi ikao nziro warenga wakaza boso juu uende sao utona usilamu urumi yao utona ukibinadamu uende nulonu ngamisuri uka hontini mwazenongo izo ntipia ngosheleyo zenroso wakati wakauza ya wana ngozesheleyo zenroso hizo kuna uzirenga ha consideration itimpaka kuperde mzima harumwana hao mnguna wagarde insha Allah bamba ukana kabati dhambi ikao mwandamu halifanya yatojosa mihilo abadi dhambi zima shamguna jaileke dhambi zima lo kamjalifanya parce que gimjuha mwende maoneo ondu masahiri ukabala walando wajoko humikanie ye pouvoir ko walando wajoko humikanie jawu yabo msamlifanya shangari ngombe aukaya wanahanywa kane warutadi izo ikao domrendao ngeambari wewe hujosubuti hakika ufanyeze twabia ikao ndo mwazifanya usikufa hadi yafa ikao la fatihu hau ikao la ulukumani emanani vumbo wanaume amandola eske hujosubuti usutene zetwabia ikao zirado ainani engo la ikao la lukumani hau ikao la fatihu ngamombo mtilinde zimhunde ni ranzi hau ziritilinde zirihunde ranzi ngeri lile ililo shaike mwana mti wa mzima ike wala ya ula wajana rihunde shawiri zitirende hetena mada ikao ngamjoidu kurubani de mada ya husu siasa ya ilokomorsi toujours wandu wa siasa rawa kubali wende rawa haraya wende kamkaradhi mwahunda na mkonsi mzima mwahunda na wakati uzima mwarenga usiku uzima mwahunda na shanzani
mahadisi na mtuhonda na wanyi rohamba kwa tuhenda de opposition roenda oro tuhenda parce que roenda oro tuhenda izobatani pia kabatu ajoko ushinda ikaka mjakati kwa zima mwafikirie komori kabatu ajoko shinda yarto zeloni rilio seulement ekam tsanganyi hamwene konyo nzima mruli hashawiri rahaze voti zinze jarelwa abo ngamjo shinda mremedie abo ngamjo shinda mremedie eze taratibu ikaunga zipangwao zije zirembehe usiku wa heze voti zeno ngabwabira warambia ukana leo kwa naka uhibiwa voti aborambia ukanka wanaka uhibiwa voti yamba ngamjoka uhibiwa voti ndo voti zo uhibwa yengezi zo kontewa ngezi jo hibwa hakabala boza kontewa wanrodo waonoke ya hundra tidola wanzo ya hundre wanru hiba wanka ola mrojina yanzo hundre shazo kazi na utoka ukontewa mbave bahingezi jezi hibwa nuku binti ha ngabonrolo ha mwakarnaka uhibwa ze voti ngarjo fanja ngarjo sisa kamnaka uhibiwa voti zinti voti tindezo kwa uhibwa ili rionise imaji ya ukana komori ngabo demokrasi hata ngabarolo voti hata ziviriki amani yo de strategy ya Henri Kaondo atendensi yo ya strategy tsoho ya bondi yo bahisha tukabanze voti hizo ngajoko konte wabahije zibwa ye president yarenga ensi hamvu yalitomi hononi hamvu lewe inungo ndo ende ya jampara ni mwende mwavote yale mwende mwavote yeka mkubaliana ukaizo voti zako elima na hindi hata na lelo ya tonda konje mana hindi bomkomori utuanza welewe mana hindi ujihada yao mana hindi ubai mato haku mana hindi usiwa haku utufanya analysis Wainungu yambwa hanomewa zanrabo haruma le kongomanyo la he ye Afrika. Donc, yambwa président wa Union Africaine. Yabo olio ya ukaima ndahe yisa ya continue ngebidi ya onise imaji ya ukana bala harivoti kajato continue ki dictature ikao de dictature ikao ngiwarmwensi wanzo yaonise ukabala dictature jamais que japaro existe komori yesari rivoti tezinu zarelwa kihalali shati ukabwa ze voti hizo maudu ngamlinda onyi wandu mahenda mjilele maomo dezembi yo mlateze maliza bure olio yaangale mwananti ya some nzate mkomori ya jihado na mbiyo ngono miya hahindri karna shindari mtarumoni sirlo munu na zembiyo kari rilibio wananyasi mwalikoli karna hoda mbiyo rimwambieni kamtende na mtoni zijo mjiviani hata usiku batu jo ulemewa ngatozia shamdate mkomori ngojwa bangondo mbiyo za bari hindri na ye mwana hoka tusoma Eleo hakika avec tout le respect que je te dois monsieur docteur Salim avec tout le respect que je te dois ngamishiri ukana hujoshinda ufanye mieux yekengo wanzo huje investise rahana urenga mapesa uyatia harma kampani ngamisiri ka ujoshinda unjili ye mabadi haho wasoma pamoja nawe mhunde shawiri la henti mheti mshinzi wa mahakama ya kweli wa justice ya kweli ikaonge jo permete wake transparency ya heze voti
ujoshinda uzifanye rahana ulata mali za honda haruma voti. Ngani umo Mwenyezi Mungu ke ni jitrompe, parce que yabake ti jitrompe hamiche abo ça veut dire qu'ensi hahaju ezani hatibanu tikani fanya analyse tikani mwambieni zekao kamtuju ngamjuao dotokaya ni mwambieni hizo iliri hashirizane shatu juhanza mimi njitrompe ikebwa ke mzimandani mweda zembiyo yende président. Mais ça sera pas le cas. Il faut pas se mentir. Ngamjo la zembiyo, ngamjo fanya, njo bula mfanya ze meeting za hanyu, mfanye ze selfie, mfanye ze mwende hata mfanye ze misafara za hanyu mrohe mreje, mfanye mlate ni mali mjo kanza mlate. Sha obeiti salama. Okwenda obeiti salama. Abo mfanya abo ngamjo abodo wala hemru. Bade kamfanya pacte danye diablo mjo njaiho. Yemrukao hajo hunra chance yanje iho wokiki akade fana nazali wokiki haukade fana nazali abungi yabo ikabidi mratiki kina azali wafanyeze mikimakizao bahenyi nyimunjiliane mtsahe taratibu heli wanruanu njoka watu wabana haka warenge mafujari pia watendeza mwenti ya hatu doa irumao. Mhadisi wadzima heli kao ngamjuka ushinda mkonvenke mueleze ye mapolisi, mueleze majandamu, mueleze mamiliteri ukeroli waijua witi liwa bidi wajue ukaze nongwa zifanya zilati neza otongesa walovala baheka mshindi muunjilia nrongo za justice nrongo za husu ani mahakama yote kayonsi nrongo za husu ye polisi ne gendarmerie ne mamiliteri pia muunjilia mwamija mshindi mhundu droit ya ukaya leo mweti mishinzi ya uleli akinti ya ukamananti ukajao yanu ye gendarme ola mwanadamu Muhammad asisonti pia sheka harende na yo jujewa vanu ye policier ola police municipal ola mwanadamu Muhammad asisonti pia sheka harende na yo jujewa ye military kuna ujua mananga oyabo sababu de mwananti panapalo bwalo gouvernement la bobalonti muaeleza muakonveke ye shemeka wenti hatu irenge inutile joka urendesa hajuja nyura sindeino bahika mshindi muaeleza izo waelewa iyo ndo wakati ya bidi mlansi ukaya ngabo voti mwewe ni wakati mwani banu ngebidiri elewane ukaya ye dictateur uo de udicte ze règles zaheje yabidi juu la harwanti yabo kabati wakati leo yeze dalilu zilo yabo président wando harma voti le 14 ikao katiro ngani mwizi ni mizimili ya konje shahatana basa nge abonge president toujours haringu jokugutu kubaki president ta vote warudi yake president no ngamjuha basi wa babif ngamjuha basi manada ngamjuha basi wajufumu shaizo karna ula wa hujabanori mwambiani ukana ye systemu ye dictatoria ibalia nzima no kaya yawonise ya démontrer ukarumenti ya hahe ngabarelo voti tout simplement shakatina wakatenga uzima ya joko uranti mrumrajina ya rengentiyo ya irume kana uparo woro azali ngujua zimlilao ngujoke haruha yabo ngujoka ujujewa ngujoka zembia reda izo yaredwa nanya ndizo duka uroda mamudu eka haroha yabo kana upulilia
hata wala walezi wamhimilia katuwafanyia konfiansi ya ukana leo ngurengo mzima bala yafanye interimu. Katuwa amini da wala wamhimilia ranzi da wala ya watungu wa mafujari hamala ya wahanti bala katu subuti ya harenga konje ya wafanyila konfiansi avondo bahanu ye Komori ya honra imrikao wasi haju subuti ya mfanyia konfiansi wolu kumani wofatihu no hata uo emanam kama ono za ambition za fatihu za ambition za hakanza yede kandi abe kandida haka uvoni ngujo kwa ujobe hakandida u candidature kajaju wakajambulia ya ubeha kajambulia hede waye na balongo kaudo fikirika hede 2024 ngujozia yao no gwedo hazamba kamodo jusqu'à 2030 avo ye kalima ya ukana ngarendo harumwe horizon ya 2030 yoke jalo rawitani hahe na lewoze dalilu gumonisoni bwa Komori ewi gumonisoni bwa Komori ne amba ukana hari mwanadamu ikao halahwa mwanadamu mzima yalahwa nge hamashifi watulahwa ewe nge abonyi wa Komori mlahwa bazide mhaila hata na lelo njaba ngamsungura mbia mnyanya ya ukana wa mkweli hakika ngamtabi hao nezijiri Komori na yawezi tendo za hanyo kazi turambia kazi tunireni katomaya wiwi ze mwendo ikaonga mweda unu kauturini katomaya sijabanu ni pare ze janibu za siasa niwambie ukana leo Khartoum lidani mjemrambieka azali mtoa roho riziwono leo Khartoum lidani mjemrambieka kartina pare ngarizi juwao leo Khartoum lidani mjemrambieka ya kartina mwenje au kartina lapitali au kartina justice ngarizi juwao izo garanzo mrambie uheli mjuka utowe mruo ibanu barilemewa izo ranzo mrambie heli mjuka ujamritinie pare mritinie mwenje izo ranzo mrambie kartuta hamye mri yeshelezize ukaya wananyasi ngoblo wao haini usiku izo ngarilila wezililo haini usiku izo tizori mlindo nizo mwanrikao ngamodoze liyo hari mhunde ukandidature tizori mlindo nizo nyorikao ngamwendo mbio ya hamba kanyima ma opposant kamsoda haru mavoti oze janibu izo zombili ngari walida o warabie yengo atoka urito waje harumaye osongefu unu izo ndizo ranza weka mjamwaze ze mabavumba lina bali womlo mwasomara hanasi womjua politiki hanasi wora muaminini kam nganya manufara hanasi bahima hija mtirambiezo riwona umtirambiezo rishia umtirambiezo tutabisha rizijua na mrambi elimu njoka ulitoa kumajini hun beka mruhe ndo doktori mruka tulinda yabie mruka na ngorosiwa mrungu lindo yanke mrule dadao akemanana henda da bonrosiwa onga mzijuo kanga mrosiwa abwe katelo ha doktori ngamdindo alinkwale dadao bahinyi ma politicien hanyonti haudima nyima opposant wa azali wotina kiki kao haja ya danganye haja mdanganeni kiki shabo tuzurunge azali ye izo maripangia mjemritowe hakabanu hwanza mbahirurile daborilo na mmo yeza handani ikawa njamro harumo hoda honi
wandu uzima ngewa jongalesha baki. Wandu uzima mro ularanzi ngewa wandu wajota hesha baki eli wandu wajoka uchisozi. So wandu uzima mro ranzi. Bahisi fira izo ram demandeni, izo rimlino nini izo. Doka mrami ye heli mnyoka ufanya. Haumfanya ya zitendwa rione. Badi ngo hirile mewe majia honrovanu. Haumfanya ya zitendwa rione. Hawonga mlindao. Encore une fois. Si mashababi wa Komori. Rijarjito fidia. Izoti nongorizirao. Izoti nongorizirao. Hauka hozifanya. Ngejoka uka obligeri zifanye. Yekaka mjazingara ze dwamana za hanyu. Ngejoka uka obligeri zifanye. Shaizo na kahanza njue. Dokana ebanu hakika. Ngamrini na oshimasi mashababi wa Komori. Rijeri ilwa wapia harumaye ye armeika wa irongwa ameni azalika ongi wa kifujari rijei ho wajiwari ritanganyano wananyasi waloi ho mashababi ya madasi. Rendera ulwa wapia ransi. Ngemfanye mba habari. Hauka sisi. Ekarija. Sika raka hujarambe. Ndongoza ki ika ukasuzi juwa paske azali hamwe tujieni wende mwana nyani wende mwaishi wa mwija wende ujua nindo mjua wa heli ya hahi nindo mjua ushinda nindo mjua ya point faible ya hahi na muyatake kwa kila ukutu na mwangalia point faible ya azali manane oka kasiza ani zilawa ubishi odoka tire rongona na mwangalie point faible ya azali kwa kila mkutu muyatake badi ngo hirileme waneze domaji kolatero za kiwanadamu na wanawatiti na mashababi haini usiku watongo tombe rilemewa abungi abunga mkazo yabo ni mlaheni ni mwambieni maa salama ni mwambieni kana munsamihi ani mwomba Mwenyezi Mungu munsamihi na haini makalima ikauti ambabanu ya mtabishani emania wakati ngoruhusiu rambe eza kweli ribuwe yefikihi risome houso ritisome hodele dingo yili rijobula ne macho riwone zijiriwa mwenti ya hatu rijwa ulamha rihunde shawiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi